Lagi nih. Hai guys, temu lagi kita. Mau kita Perbaiki AC. AC 2015. Sebelum perbaiki pembersihan, kita rapi dulu ya guys ya. Tolong. Nah, ini alat kami guys. Ini alat kami. Ini kami guys. Yo, guys. Mungkin di sini enak ya. Lihat kami. Bekerja, guys. No. Cuk. Gitu ya. Bang juga beda. Hai guys.